Asiphinde sibingelele sinamukele futhi balaleli nabathandi baleli khasi. Selithambeme nje mntana ekhehla, sivumele sikhulume nawe. Shona ke kwelanga kwanamhlanje ke kusa ke emva kuba ke abantu abaningi benemibuzo nje ke lapha ke mayelana ke nengozi eyehlele ke uGatsheni Gagula Sophongolo. UGatsheni Gagula Sophongolo libandakanyeke engozini yemoto lapho ke khona belikade ke liyocula khona ndawana thizeni. Nakuba-ke lamahlebezi-ke sabalele asabalala angabi lona-ke iqiniso ngendlela kabantu abekade-ke lapha-ke benzani lapha ke bewakhuluma ke ngayo, kodwa ke igagu ke lasophongolo selikuvezile ke ku Facebook ukuthi nembala like labandakanyeka ke ngozini yemonto ebekade ibandakanya ke imoto abehamba ngazo kanye namagidango akhe kule ngozi yemonto ke. Uthi ke cha bakithi, amaphaphu ke phansi kubantu, yena njengoGatsheni igagu lasophongolo akalimalanga, amagidangoma akhe awalimalanga, izimoto zakhe azilimalanga, njengoba kabaningi bebekade ke bekhala ngokuthi ke mhlawumbe kungenzeka iQuantum njeke lapha ke bakithi ke le mother of all maskandi elalimala. UGatsheni igagu lasophongolo lithi ke iQuantum ke liphilile, lihle futhi ke lisekhaya kwaNdlovu lapho ke lihlala khona. Ukuvezeke ukuthi imoto ezalimala, imoto ke lapha ababehamba ngazo, izimoto ke zasekhaya kwaNdlovu, kodwa okungesizona ke zakhe, ezingenza abanye nje ke lapha ke bakithi ke abomndeni ke abaxhaseke ini na uhambo ke lwakhe ke nomculo. UGatsheni uthi ke amaphaphu phansi bakithi, sizwe sakithi, yena namagidangoma akhe uyaphila futhi ke akanamhuzuko, akanamyocu, azange futhi ke azalaleke esibhedlela. UGatsheni uthi kasikuveze ukuthi ke bakithi abantu ke bazombona lapha ke emidlalweni wabaculi lona ozobe kade ke ukhona. Uthi ke imoto zalimala ngezakwandlovu bakithi, akusizona ezakhe, ezakhe ke imoto ke ziyaphila. Uthi asimtshele ukuthi cha, uyajima kumanje, ujimela ukuya ke lapha ke egemini ke yabaculi. Abanye ke abantu bese beqaleleke bebhala "Rest in peace Gatsheni", ngenxa yokuthi ke abantu ke bayashesha bakithi ke bengathunyiwe, kodwa ke qiniso kwelinjalo nje ke lokaNdlovu uyaphila, usahlanhla mfana.